Bueno amigos, ya terminamos este carrito. En el fondo lo que ha tenido en realidad es falso contacto. Puedo explicarles. Ya el propietario lo va a probar. Estamos en pandemia. Ahora sí, lo vamos a seguir mientras estamos grabando. Sácalo fuerte, sácalo fuerte. Ya, ahí le he dicho que lo saque fuerte para que él vea la diferencia. Bueno, este Chevrolet Corsa se le ha revisado todo el cableado en lo que corresponde al sensor Hall del distribuidor, al módulo de encendido, los cables de bujías, se le ha hecho limpieza de bujías. Los cables de bujías están más o menos en 3.8, 3.6 ohmios cada uno. Es una resistencia bastante aceptable, no significa que están malos. Luego, en el fondo lo que hemos encontrado, una mala masa de batería negativo al motor. Lo que hemos hecho es ponerle un cable o más grueso, un cable mucho más grueso a la masa del motor, de la batería negativa a la masa del motor. Eso ha originado que el carro, tanto en el arranque, o sea, el consumo de corriente del arrancador mejore. Y el arranque sea más preciso, más rápido, más instantáneo. Entonces ya el dueño ha ido a probarlo aquí y ya viene y vamos a preguntarle cómo le ha quedado, a ver cómo lo nota ahora. Entonces él nos va a decir en todos los sentidos lo que realmente nos ha empleado desde las 10:30 de la mañana hasta este momento. Hemos utilizado el tiempo, ¿no? Ahí viene. Ahora vamos a ver, el Chevrolet Corsa. Chevrolet Corsa. Ya. Él va a viajar, se va a Chiclayo y tiene que irse a lo más seguro posible. Ahí está. ¿Cómo estamos, amiguito? Está mejor, ¿no? Claro, ahora sí lo puedes correr, más parejo. Cuida, chequéale su aceite de caja, su aceite de motor y su refrigerante. ¿Ya? De esa manera, sus líquidos de frenos y todo eso. ¿Correcto? Ya. Suerte. Se va a Chiclayo el amigo. Entonces ya. Sí, ahí está. Esto es en la Avenida América Sur, 1990, Trujillo, Perú. Gracias, amigos.